ʻaupito ki he ʻEiki Kōpele, Fielakepa. Pehē kia Tanifolau, Fale Matāpule. Naʻa pehē ki he Faifekau. Mai ki Kolisi Muʻa, ʻAlo Havea. Kae ʻumaʻā ʻa e Kolisi Tutuku, kae pehē meʻa mai ʻi he pō ni. Ko e fakamolemole atu kotoa ko eni, ʻi he tāmaki ʻa e fatongia, ko e talangofua pē ki he kingi kulupu ko eni, ʻo hanga fakakoloa, ʻo ʻa e kiʻi feohiʻanga ko eni, tau mo kamata mai, tau mo fakatukutuku, mo fakatukutuku. ʻAki mui pē ka ko e taliangi pē ki he kiʻi kulupu ko eni, ʻe maʻu e loto ni, ke tataki kitautolu, ʻa e meʻa ni pō ʻa mai ki he efiafi ni. Ko e fakamolemole pē ko e taimi kamata, mahalo ʻe toki motuʻutuʻu pē kinautolu he taimi ke tau kamata ai, ʻa e pehē ki he taulunga fakaava. Ko e fakamolemole pē ʻo e polokalama mai ki he motuʻa ko eni, naʻa lava leva ʻa e fakaava ʻa e lotu ʻo e pō ni, fakahoko ia ʻe he Faifekau Pule Vāhenga Longolongo, Faifekau Siaola Fakaʻofoʻofa, naʻa lava leva ʻa e lotu, kole pē ki he Kolisi Muʻa, Paula Havea, ʻetau lotolotonga, ʻi he meʻa mai ʻo fai hake ʻa e talitali, ʻo ia ʻo e houʻeiki, ʻo e sia foki ʻa e houʻeiki, kae ʻumaʻā ʻa e Kolisi Tutuku. Ka pehē, ʻe meʻa mai, ʻa e Kolisi Tutuku, ʻe maʻu pē ʻa e Kolisi Tutuku, ʻa e tau ki tau ʻo e koto, tau kamata, ʻe tonu pē tau kamata, tau tonu, tau tonu, tau tonu, tau tonu, 924 ʻa e ʻEiki. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau ʻoku mana ʻo loto, ʻe ngalo ki ai e ngaahi hia, ʻe moʻumoʻuti ʻi he kovi ʻo e Te u hopo ʻi he tui, ʻi he moana ko eni. Ko ʻeku mālōlōʻanga, mo e ʻamanaki lelei, mo e fiefiaʻanga, ʻoku ou ʻilo ʻi heni. ʻE Siaosi, vaivai hoku sino, ʻe vaivai mo e loto. ʻE poupou ʻe taulani ʻo ma, laumālie holi, ʻe ua ngoi ʻo ʻilo ʻa e ʻofa taʻengata. Ko e taha eni e kiʻi potu folofola naʻe teuteu mai pē ia ʻe he ʻEiki ki he ngāueʻanga fakalaumālie ʻo e pō ni. Filipai vahe 4, veesi 4 pē ia. Mou fiefia ʻi he ʻEiki, maʻu ai pē, kau toe ʻai atu, mou fiefia. ʻOku ou tui ko e tāpuaki ia ʻa e ngāueʻanga ʻo e ʻaho ni, ko e kakai ʻoku fiefia, koeʻuhi pē ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ko e fiefia ko ia ʻoku fakatefito ai e ngāue kāfakafa ko eni, ki he mahuʻinga ʻo e fatongia naʻe mīsoni ki ai ʻa e fatongia ʻo e ʻapiako ko eni. Ko e talaloto mālie ia naʻe fatu ʻe he ʻaposetolo, faingataʻa pe faingofua, fiefia pē. Ko e ʻamanaki ia ʻo e fatongia naʻe faivelenga ki ai ʻa e kātoanga ko eni, ko e fiefia, ko e fetaulaki mo e mālohinga ʻo e ʻOtua, pea fai ai ʻa e fiefia, koeʻuhi ʻe ala mai hono nima ke hākeakiʻi e fatongia naʻe ʻānaua ki ai ʻa e polokalama ʻa e Potungāue Ako, neongo ko e tuʻamelie ia naʻe fatu melie ʻo hili he ʻaofinima māʻoniʻoni ʻo e ʻEiki. Pea ko e tāpuaki ia ko e ʻaho ni, Taipa, Ngaumaʻanuku. Kae pehē ki he Pilinisesi, kae ʻumaʻā e ngaahi fatongia ʻo e houʻeiki. Pea mahino pē ia ʻoku kei malu pē fatumelie ʻo e ngāue ia. Ke mahino ʻoku tau fiefia. Pea ko e kakai ʻoku fiefia, ʻoku ʻikai ke toe tuku honau ivi. Te nau fiefia pē koeʻuhi pē ko e ʻEiki. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko e talafaʻunga ʻo e kaveinga ʻo e fekau mo e ngāue, ke malama mai e maama loto tatau na. Ka ko e maama ko ia ke fiefia, naʻe fatumelie ki ai e ʻaposetolo ko Paula ki he kāinga Filipai. Koeʻuhi naʻe ʻilo pau hono nāunau ʻa e kafo mo e faingataʻa, kae fiefia pē ia. Ka ko e toʻa meliʻanga ʻe ʻOtua, kaveinga mo e fekau ʻo e ngāueʻanga ʻo e kolisi, naʻe fakahekeheka pē ia he nima māʻoniʻoni hoʻo tauhi, ke fakamoʻoni, tā ko e tulutā ʻo e ngaahi tuʻunga kotoa pē hoʻo ʻofa, ʻoku fatu ai e fiefia mo e ngāueʻanga ʻo e ʻaho ni. ʻIkai ke mau mamata kimautolu pe naʻe anga fēfē hono teuteu, ka naʻe teuteu pē ʻa e ʻAfiona ke fakamoʻoni, ʻo hangē pē ko e talaloto naʻe fai ʻe he ʻaposetolo, mou fiefia, mou fiefia, fiefia he ʻEiki. Maʻu ai pē, kau toe ʻai atu mou fiefia. Ke fakaʻilongaʻi e mahuʻinga ʻa e kakai ʻoku nofo maʻu, tui mo falala, ʻoku ʻi ʻAtonai homau ngaahi matavai. Pulupulu māfana ʻe ʻOtua, fatongia mo e ngāueʻanga ʻo e pō ko eni. Tāpuaki mai ʻe ʻOtua, Tuilakepa, Ngaumaʻanuku, houʻeiki, Kauʻatoa, Uhi, Toefono, kae ʻumaʻā e fale matāpule. Fakamalumalu mo mafimafi e houʻeiki, ʻumaʻā e Pilinisesi, pea pehē ki he fatongia ʻo e ngaahi kolisi tutuku kotoa pē ʻoku lolo he pangai ni. Ke fakamoʻoni e ngaahi fatongia ʻoku fetākini mai ke teke ʻa e kaveinga naʻe fakaʻānaua ki ai ʻa e pō ni. Ki ha tulutulu māfana ʻoku tafe mei loto tatau na, ke fatu ai e fiefia mo e ngāue ʻoku mau fetākini mai. Hāʻele mai Laumālie ʻo tataki ʻa e ngāueʻanga ʻo e pō ko eni. Mo ʻavaka pē hotau lama ke mau mamata ki he nima māʻoniʻoni hoʻo tauhi mo e ʻofa taulōfuʻu ʻoku fai mei loto tatau. Ke ʻoua naʻa faifai ʻo ngalo homau loto, ko e ngāue kotoa pē ʻoku fai ʻoku ala mai e nima hoʻo ʻofa, ke mau fiefia maʻu ai pē. ʻIo, ke mau fiefia he taulōfuʻu ʻo e ikuna kāfakafa naʻa ke fai he toetuʻu, ke fakamoʻoni kiate kimautolu ko hoʻo ʻofa ē, ke pulupulu ʻaki ia ʻa e kātoanga ʻo e pō ko eni. Fakamolemole ʻAlā ʻe ʻAfiona, tali ʻemau lotu. Hili atu hoʻo ʻōlita, kamata fatongia. Tuku ke fakaʻosi fatongia pē ia he malumalu ʻo e fiefia hoʻo ʻAfio. ʻAfeitaulalo, tali ʻemau lotu. Huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakamālō kuo lava hono tataki ʻetau polokalama ʻo e efiafi ni. Pea ko ia ai ʻoku ou fiefia ke fakaafeʻi ʻa Paula Havea ke fakamolemole ka ne meʻa mai ʻo fakahoko atu e lea talitali. ʻOku ʻikai ko e ke sola taha kia Paula Havea. Ko Paula ko e tangataʻeiki ia ʻoku matuʻotuʻa taha. ʻOku ne kei laumālie lelei ʻi he foʻi poloka ko eni ʻa e Faʻahai. Pea ko ia ai ʻoku tau fiefia ʻo tau kau heni mo Paula. Ko Paula foki, Paula Fatongia Havea. Ko e kalasi ia ʻo e 1952. Naʻe head boy ʻa Paula ʻi he 1957 pea mo e 1958. Pea dux ʻa Paula he 1958. Pasipasi ki ai, pasipasi ki ai, Paula. Mālō. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e Tuʻi ʻo Tonga, Tupou Ono. Ka ko e pataloni ia ʻo e kautaha Kolisi Tutuku ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Pehē ki he Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tau mavahe mo e fakaʻapaʻapa lahi ki he founder ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga, ka ko ʻene unga fonua, Tupou Fā. Tapu ki he kau nōpele, Lord Fielakepa mo hono fale. Tapu kia Lord Tuʻihaʻangana mo hono fale. Tapu atu ki Tuʻilakepa mo hono fale. Tapu atu Lord Nuku pea mo ho fale. Fakatapu foki ki he Taʻahine Pilinisesi Fifita Hoaleva Tuʻipuehake mo hono fale, pea mo houʻeiki. Tapu heni kia Kauʻatoa kae ʻumaʻā Uhi mo e fale matāpule. Fakatapu ki he Palesiteni ʻo e kautaha Kolisi Tutuku ʻa e Ako Māʻolunga ʻo Tonga, Honourable Huʻakavameiliku, ka ko e Minisitā ʻo e Potungāue Ako mo e Ako Ngāue, kae ʻumaʻā ʻa e Kosilio Pule. Tapu ki he kau faifekau mo haʻa lotu. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kakato ʻo e fonua pea mo e lotu. Pea talangata ʻiate au ʻa Faikituʻa, kae ʻatā ke fakakakato hoku fatongia kuo vaheʻi moʻoku ʻe he Sea mo e Kōmiti Ngāue ʻa e Kautaha Ako Tutuku ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga ʻi Longolongo, Kapetā, Vaʻa Lōloa, pea mo Tuʻatakilangi, ke fai ha lea talitali. ʻI he tuʻunga ko ia, kāinga, ʻoku ou fiefia ke talitali loto māfana, loto houngaʻia moʻoni ʻa e Palesiteni mo e kau mēmipa ʻo e Kosilio ki he kātoanga maʻalali ʻo e efiafi ni. ʻI he taimi tatau ʻoku ou fakahoko atu ʻa e talitali loto māfana, loto fiefia mo houngaʻia moʻoni kiate kimoutolu kotoa pē, ʻa e kau fakaafe, kau kolisi tutuku ʻo e ngaahi ako kehekehe, ngaahi potu siasi faka-Kalisitiane, ngaahi kaungāmeʻa mo e maheni, pea pehē foki ʻa Sola mo Hapulangi, kuo mou tefua mai ki he kelekele ko eni, ko e fie poupou mo e tokoni ki he langa fonua maʻa e ako lolotonga ʻo e ako māʻolunga ʻo Tonga, ka ko e kahaʻu ia hotau kiʻi fonua. Pehē foki mo e talitali loto hangamālie kimoutolu kotoa pē, kimoutolu ʻoku mou lava ke meʻa mai mei he live stream, mei he ʻotu muli, mo e ngaahi motu ʻi tokelau mamaʻo, Vavaʻu Lahi, Haʻapai Veu, mo e funga fonua. Fiefia heʻetau kau fakataha. Fakaʻosi, ka ʻoku ʻikai ko e siʻi taha ia, fiefia lahi ʻaupito ke talitali loto māfana ʻa e faiifi mo e kau ifi palasa ʻa e ʻapi ko Faʻimata. Hangē ki he motuʻa ni kuo kamata ke matangalo atu ʻa e faʻa fakahuaʻaki ʻa e taʻemaau ko eni e ngaahi meʻa ʻa e tā hāsā. Ka te mou ui eni ko e hā? Ko e maau ia. Kuo mou meaʻi foki talu ʻetau kamata mei he vahe Hihifo, mei he kāinga ʻo ʻAta, pehē ki he kāinga ʻo Tuʻivakanō ki Nukunuku, kae ʻumaʻā ʻa Vaea ki Houma, tau aʻu atu ki Vavaʻu Lahi, foki mai ki Siaʻatoutai, ngeleʻia. Pea ko e uike ni, ko e longolongo eni mo e loto, mo e fototehina ko Kapeta Vaololoa mo Tuʻatakilangi. ʻIo, ko e ʻiloa ia he efiafi ni, ko e Fāʻihai. He ko e faiva pele, ko e faiva pele, ʻoku te puke ʻete trump card ki he takai fakaʻosi ke mahino te ke mālohi mo hohoa. Tangane Fāʻihai. Tangane Longolongo. Tangane Kapeta. Tangane Vaololoa. Tangane foki Tuʻatakilangi. Mo meaʻi kotoa pē foki ʻa e ngaahi meʻa ʻoku takimuʻa ai e kiʻi vahe ko eni ʻo tautolu, kiʻi tuliki ko eni ʻo tautolu. Ngaahi malaʻe kehekehe, hangē ko e pisinisi, ko e ako, ko e moʻui lelei, ko e hiva, faiva fakatonga, sipoti, ʻakapulu. He naʻe tava tūtolu foki he taimi ko ē, ka kuo toa ko Maʻafu he taimi ni. Tā kotoa ki ai Feʻao Vunipola mo e teu ʻo e tunameni, tautau toko fitu ʻi he kamataʻanga ʻo e ʻaho ʻapongipongi. ʻOku tau tui pē, Palesiteni, ko ʻene ʻosi ʻa e vahe hahake, ko e tau maau ʻaupito ia. Ko e fehuʻi leva, ko e hā hono fakaʻilonga? Pea ko e tali eni, ʻoku fai poupoua ʻetau feinga, pea hikihiki tō ʻa e ʻofa mo e foaki ʻo e paʻanga. Fakatauange ke tau maʻu ha kātoanga fiefia, ka ko hono tumutumu ko e melino mo e feʻofoʻofani. He ko e meʻa ia te tau lava ai ke ngāue fakataha, ʻo fakatatau mo e fakahinohino ʻa e Tohi Matolu. Ko e meʻa pē ia ʻe ʻilo ai kimoutolu ko e fānau ʻa e ʻOtua, ʻo kapau te mou feʻofaʻaki. Tau tui kotoa pē ko e maʻalali ʻo e efiafi ni, ʻoku tau fakahikihiki ai pē ʻa e kolōlia mo e lāngilangi ʻo e ʻEiki ki heʻetau potu taha. Pea ke ʻoʻona tokotaha pē ke taʻengata, pea taʻengata. Leveleva e fakahoha. Tuʻa ʻofa atu. Pasi ki ai, Fāʻihai, toe pasi pepa, toe pasi. Ko ia, fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, ko e fiefia ʻi he ʻEiki, hangē ko e lotu ʻa e faifekau. Te tau hoko atu leva ke fakaafeʻi mai e taʻahine ko Fusi Matalili Tuʻihaʻangana, ke ne meʻa mai ʻo fakaava ʻetau kātoanga he pō ko eni. Mou meaʻi pē, ko e ʻofefine eni ʻo Lord Havea Tuʻihaʻangana, pea mo Mele Tuʻihaʻangana. ʻO Tuʻatakilangi, tau kamata mei he tuliki ko ē, pehē hake hē, pehē hake hē, pehē mai hē. ʻOsi mai ki heni. Mou meaʻi pē ko e fāmili ko eni, Tuʻihaʻangana pea mo Losimani, ko ʻena fānau, nau Tonga High School kotoa. Kamata pē meia Fifita Hōleva Tuʻipelehake, kalasi ʻo e 1974. Lavinia Tuʻihaʻangana ʻAkauʻola, kalasi ʻo e 1975, tā ki ai 75. Mou toe hanga hake tuliki ko ē, ko e 75 ē ʻoku hā mai mei ai. Havea Tuʻihaʻangana, Lord Havea Tuʻihaʻangana, kalasi ʻo e 1980. Sisilia ʻAkauʻola, kalasi ʻo e 2008. Fatafehi ʻOlapaha Tuʻihaʻangana, kalasi ʻo e 2010. Fusi Matalili Tuʻihaʻangana, ʻa eni te ne fakahoko atu e fakaava, kalasi ʻo e 2015, pea mo Jenina Tuʻihaʻangana, ʻoku kau mo ia ko e kau ako kotoa ʻi he Tonga High School mei he fale ʻo Lord Tuʻihaʻangana. Ko Fifita eni ʻe meʻa mai ke fakahoko atu haʻane fiefia he pō ko eni. Mālō, Taʻahine Fifita. ʻOku ou kole pē ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Fakatapu heni, ʻoku ou fakatulou heni ki he kelekele ʻo Haʻa Moheofo. Pea ʻoku ou ʻoatu heni fakatapu ki he houʻeiki nōpele ʻa ʻEne ʻAfio, ʻEiki Nōpele Nuku, kae ʻumaʻā ʻEiki Nōpele Tuʻilakepa. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga pē he talamalu ʻo e fonua kae ʻatā kiate au ke u fakahoko atu e kiʻi fatongia ko eni he efiafi ko eni. ʻOku ou kole atu kau ʻAtoa, ʻomai muʻa haʻo kiʻi ngofua, ko e ʻuhinga ke fakahoko atu ʻa homau kiʻi fononga he efiafi ko eni. Ko e mou meaʻi pē foki ko e vāhenga ko eni, ko Longolongo, mo Kapetā, mo Vaolōloa, pea ko honau kiʻi tehina siʻisiʻi ena Toʻatākilangi. Pea ko ia ai ʻoku ʻoatu ai e fakamālō lahi, ko e ʻuhinga ko hoʻomou hanga fakalangilangiʻi ʻa e siʻisiʻi taha, ke mau ō mai ʻo kamata ʻetau kātoanga ʻi he efiafi ko eni. Pea ʻoku ou kole pē ke mau hūfanga atu pē homau fanga taʻokete. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻilo pē he siʻi ʻene kihi. Pea neongo pē ko ʻemau kamata eni pea mo ʻene ʻa e lau, ko e kovi muʻa mai eni. Kae tuku ā ke toki fai hono fakakakato ʻe homau fanga taʻokete. Ko ia pē, ko e kiʻi tekiteki ko ē ʻo e kiʻi tauʻolunga Tuʻatākilangi, ko e paʻanga ʻe 64,000 pē, toki fakakakato. Mālō. Fakamāʻopoʻopo ia ʻi he tauʻolunga tāpuni ʻo e pō ni, ko e toe ʻEiki Nōpele pē pea mo ia. ʻIkai ke ngata pē, ʻEiki Nōpele ʻEne ʻAfio, Houʻeiki Minisitā foki. Ko ia ko e kātoanga ʻo e pō ni, ʻe fakamāʻopoʻopo ia ʻe he Tuʻi Lakepa. Kamata ʻe he Tuʻi Haʻangana, fakamāʻopoʻopo ʻe he Tuʻi Lakepa. Ko ia, ko Houʻeiki Sia, ʻa e hoʻomou meʻa, ʻa e fakataha ni, pea ʻoku ou tui, he ʻikai siva hoʻomou ʻamanaki. Mālō ʻaupito, ʻaupito, fakaʻapaʻapa lahi, loto fale ʻo e Pilinisesi, kae ʻumaʻā loto fale Tuʻi Haʻangana, mālō ʻaupito, ʻa e kamata ʻo e ngāue mamafa ʻo e pō ni, mālō ʻaupito. Kole pē ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi aofaki atu mei muʻa ni, kae ʻatā pea mo e kiʻi finemotuʻa tuʻa ko eni ke fakahoko atu e kiʻi tauʻolunga tōmui ko eni mei Kapetā. Mou meaʻi pē ko Kapetā ko e kau tufunga. Pea ʻoku hangē ko e lau ʻoku mau koni foki. Pea ko au ia naʻa ku koni au ki motu. Pea ko e toki tau mai ena e vaka pea lele ʻaki mai e fāmili. ʻOku mau fiefia pē ke mau kaungā kau fakataha mo kimoutolu kotoa he efiafi ko eni, ʻi he fiefia mo e māfana, pea mo e poupou ki he maʻimoa ʻa e Laʻā kuo Ungafonua, pehē kia ʻEiki Huʻakavameiliku, pea mo e Council, pea mo e houʻeiki kolisi tutuku kotoa pē ʻo e Tonga High School, kau maʻa Sipola, pea mo e kau faiako, pea mo e ako lolotonga. ʻOku laveʻi pē ʻe he finemotuʻa ni ko e pō eni ia ʻa e kakai ʻiloa Kae tuku pē muʻa ke hao hake e kiʻi fāmili masiva mo taʻeʻiloa ko eni ʻi he fiefia mo e maʻalali ʻo e efiafi ni. Ko e mau taʻimālie mo fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko e ngaahi tāpuaki kuo ne tāpuekina ʻaki e kiʻi loto fale masiva ko eni, ʻo e tangataʻeiki ko Heamasivaka ʻAkauʻola, pea mo e fineʻeiki ko ʻElina ʻAkauʻola, ʻo Kanokupolu, pea mo Kapeta. ʻO faingamālie ai ke lave monū ʻa e ngaahi ʻuhiki kotoa ʻe toko nima ʻi he faingamālie ako ʻa e Tonga High School, pehē ki he ongo mokopuna ʻe ua. Pea ko e tauʻolunga ko eni ko kinautolu eni. Ko Toketā Hemaloto ʻAkauʻola, ko e kalasi ʻo e 1971, ko e matāpule pea mo e takisi ʻo e 1977. Ko Siale ʻAkauʻola, ko e kalasi ʻo e 1978, Toketā Siale ʻAkauʻola, proxy me pea mo e head boy ʻo e 1978. Ne hoko ki ai ʻa Salesi ʻAkauʻola, ko e kalasi ʻo e 1979, matāpule ʻo e 1985. Ko e tolu ko eni ko e fānau tama kotoa ia ʻa e GPS ʻa Longolongo. Pea hoko atu ki ai ʻa ʻElina Ashanti Langilangi, ko e kalasi ʻo e 1990. Naʻe takisi ia he taʻataʻaki mateloi pea mo e hiko ko ē veve he lalo kāsia ʻa e ʻapi ko Faimata. ʻA ia ko e finemotuʻa ia ʻo Fahohaʻa. Pea hoko ki ai ʻa Siosiʻana Fonua, ko e kalasi ʻo e 1992, pea mo Toketā Salesi ʻAkauʻola, ko e kalasi ʻo e 2003, ko e matāpule 2005, pea mo e 2006, pehē kia ʻAlisi ʻAkauʻola Junior, ko e kalasi ʻo e 2011, ko e head girl ʻo e 2015. Pea ʻoku fakaaʻu mai ʻa e fāmili ko eni ke fakaaʻu atu ʻemau ʻofa, ko e tekiteki ʻo e tauʻolunga ko eni, ko e paʻanga ʻe 20,000. Pea ko e sisi, pea mo e kahoa ʻo e ʻuhiki ʻoku ne fai ʻa e tauʻolunga, ko e paʻanga ʻe 4,000. Tānaki mai ki ai pea mo e 500, ko e ʻofa ia meia Mōsese Faleafa Junior ki he takisi ʻo e 1977 kia Hemaloto ʻAkauʻola. Mo e fakafolau atu ia ʻa e ʻofa mei he uitou, meia ʻElina ʻAkauʻola. Kae ʻumaʻā homau ongo pule lalahi, ʻoku na mamata mai pē he ʻope he pō ni laivi. ʻOku taku pē homau kiʻi loto fale, ko e ongo neesi pule ia homau ʻapi. Ko e pule lahi ʻaupito, ko Tuʻifua ʻAkauʻola. Pea ko e hoko, ko Siosi ʻAkauʻola. Mālō ʻaupito kae tā maha fasi. Tānaki pē eni ki Kapeta. Mālō. Siʻi laʻi ʻi Kenipela. Atu ki he tauʻolunga ko eni naʻe toki fakahoko. Fakaʻapaʻapa atu ki he ongo toketā ko eni he Maloto ʻAkauʻola, ko e tax foki he Maloto, pea pehē kia Siale ʻAkauʻola, ko e tax kae ʻumaʻā e tehina, naʻa nau ako kātoa pē he Tonga High School, Sālesi. Ka mālō muʻa e tuofefine, ʻa e fakangeingeʻi, ʻa e fakahoko e tauʻolunga he pō ni. Fakafiefia ko Siʻelina, ko ʻenau faʻē, kei maʻu pē ʻa e moʻui, ʻElina, mālō. ʻOfa atu e palesiteni kae ʻumaʻā e houʻeiki tutuku kiate koe, ko e fānau tama, hoko ko e toketā, ʻikai ke ngata ai. Ko e CEO ia ʻa e Potungāue Moʻui ʻa Tonga, Sālesi ʻAkauʻola. Mālō ʻaupito ʻa e ʻofa, mālō ʻaupito. Kole fakamolemole pē kia Siaosi Koka Mafi, fakahoko ʻetau tauʻolunga he pō ni. Mālō. Fakatapu pē ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he tala aofaki kakato, kamata ʻaki ʻa e kātoanga fiefia ʻo e efiafi ni. Kae ʻatā muʻa kiʻi finemotuʻa ni ke u kau pē he toʻo fatongia ʻi hono fakahokohoko atu pea mo hono ui ʻa e ngaahi ʻofa kuo aʻu mai ki he tēpile. Tonga High School students, God is good. All the time. Not loud enough. Tonga High School students, God is good. All the time. Praise the Lord. Fakafetaʻi ko e fiefia ʻo e pō ni. He ʻoku fotufotu ʻOtua pē ʻa hono anga. Pea ʻoku fai ai ʻa e fiefia ʻi he efiafi ko eni. Tulou atu Taʻahine Pilinisesi. Kae fakahoko atu ʻa e ʻofa pea mo e fuʻu paʻanga lahi faufaua kuo tō pea mei tuʻa tākilangi. ʻOku ou māfana pē au. Ko e foʻi hingoa Langi pea mei mui, tohitohi pē ʻa tuʻa tā pea mei he tafaʻaki. Ka ʻoku fakalangi ʻa hono founga mo hono fōtunga. Fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. Pea ʻoku feʻunga e ʻofa ʻo e efiafi ni pea mei tuʻa tākilangi mo e paʻanga ʻe 65,200. Ko e taimi ko eni ʻoku ui atu ai ko e ngaahi fuʻu paʻanga ko eni, haha e nafa. Pea ʻosi pē ko ia pea toe fakatete pea tohoʻi e nafa. Fakamālō lahi atu ʻaupito. Ko e poloseki ko eni, te mou taʻimālie ai. Pea ko ia ai ʻoua toe tuku ha foʻi ʻofa mo ha foʻi peni taha ke fakalongolongoʻi ʻaki e nima. Ko ʻene hiki pē ko e nafa ʻalu ki ʻolunga, fusiʻi ki lalo. Pea toe tohoʻi ki ʻolunga. Mālō ʻaupito ko e anga pē fakahua. Pea ʻoku tau fiefia ai he pō ni. Fakamolemole kae taaʻi mai muʻa ha kiʻi foʻi fasi mei he ifi. Kae toe fakatonu homau vaʻe ke taimi ko ē laka Fale Alea. Fakamālō lahi atu faihiva, faiifi kau mai fānau ako. Fakamālō lahi atu ki he kau tauhi fānau, kau mai kau ako tutuku ʻoku tau ʻi heni. Pea pehē foki ki he ako tutuku pea mei muli mei he ope. Mau fakamālō atu hoʻomou meʻa mai. Koeʻuhi ko e ngāue ʻoku fai mei he vahe longolongo, tuʻa tākilangi, vao lōloa, kāpeta, longolongo, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea fai maʻu ai pē. Taaʻi mai foʻi fasi. Kau ako tutuku. Ko e meʻa tuku ai fuʻu foʻi loto fale ko ē ke fakaʻofa he pō ni. Mai ke tau fiefia. Mālō. Mālō, mālō. Fakalata ange ia kau ifi Tonga High School, ngali ia ʻoku mou māfana. Tau māfana tatau he pō ni. Ko hai ʻe taʻemāfana hono loto, ko e tauʻolunga hono hoko, ko e tauʻolunga ia mei he fāmili ʻo ʻOfa mo Sālise Faivaʻilo. Kae kei teuteu mai mo ʻoange ha taimi ke nau fononga fakaʻeiʻeiki mai mei hē ki he siteisi. Te u fakahoko atu ai leva ʻa e tauʻolunga ʻa e fāmili ʻo ʻElina mo Saesi ʻAkauʻola. Teuteu, fanongo lelei. Feʻunga kātoa ia, 24,774. Taʻe-nafa. ʻOua ʻe mou sioa. 24,774. Teke, Teke Kapeta, Tuʻatakilangi, Longolongo mo Vaololoa. Taʻi Mafoifasi kae tau hoko atu ki he tauʻolunga hono hoko. fresh and I left it behind. So you gotta be fresh, yeah. Your sweet little tutu. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another woman. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another woman. Don't mess with my tutu. But the thing is too much. But it's much as much. I know you have another woman. What's with your face? Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another woman. Mālō ʻaupito, te tau kiʻi kolosi he ki loto longolongo ofiofi atu ki loto Kolomotuʻa. He ʻoku hangē ko e kiʻi fakaongoongo mai Kolomotuʻa. Hala pē ʻenau fakaongoongo kuo nau ʻosi mohe nautolu. Ka te tau hoko atu tautolu ki he tauʻolunga hono hoko he ʻoku meʻa houʻeiki. Ko eni, ko e taʻahine eni te ne fakahoko atu. Tulou. Tulou. Fakatulou atu mo houʻeiki, mo e kau holomuʻa ʻo e matematika. Kae ʻatā mo e kiʻi finemotuʻa tuʻa mo taʻeʻiloa ko kita ke te kaunoa ʻi he fiefia ʻo e pō ni. ʻOku fai ʻa e ongoʻi māfana moʻoni ʻi he fakakoloa ʻa langi, ʻo lave mālie ai e loto fale ʻo Toketā Tēvita Fifita Faivaʻilo, mo Seini Hoamofaleono Lavulo Faivaʻilo ka kuo na mamaʻo atu. ʻOku lau ai homau tāpuaki mo homau monū, naʻe lava ki he Tonga High School ʻa e fānau ʻe fā mo e makapuna ʻe ono. Nau lave monū he Kalofiama ne malama ʻi Vakalautala. Pea ko ʻemau lea pē ia, ko e ʻEiki pē. Mou fakamolemole pē, ko e kiʻi fakavelevela ʻo e pō ni, ʻoku fakahoko atu ia ʻe hoku ongo kiʻi mokopuna. Ko siʻemau kukukuku, ko e tekiteki ʻo e tauʻolunga, mo e fakamanatu ʻo e hoa ʻofaʻanga, ko Toketā Sālise Fifita Faivaʻilo, kuo ne pekia. Ka ko e toʻu ako, ko e 1970 ki he 1976. ʻUmaʻā ʻa e fānau pea mo e makapuna. Pea ʻoku lolotonga mamata mai he ope ʻa Lesieli Maumi Faivaʻilo Angilau mei Dallas, Texas. Toʻu ʻo e 73 ki he 78. Maʻata Pulemoka Faivaʻilo Misinale, 77 ki he 83, pea ko e palesiteni ia ʻo Tonga High School Ex-Students, San Francisco Chapter. ʻAna Jennifer Faivaʻilo, 83. Seini Hoamofaleono Faivaʻilo Tukutau, 2000 ki he 05. Pea mo Doctor Rachel Maumi Faivaʻilo Arurang, 04 ki he 2010. Ko e toenga ʻo e toko nima, ʻoku nau kei lockdown pē hoku tafaʻaki ʻi Tonga. ʻOku moʻoni ʻetau lea Tonga, ko e siʻi pē kae hā. Pea neongo ʻa e siʻisiʻi ʻo e ivi, kae ʻikai tuku ai ʻa e fiefia. Ko e tekiteki, ko e kiʻi paʻanga ʻe 12,000. DJ, fakamolemole, taaʻi mai ʻa e fasi ʻo Lupe Haʻamoa ʻIlaiū, Matangini kuo angi taulua. Mālō ʻaupito. fakamaʻunga. Matangi ni kuo angi tauloa, maʻili ʻi loto Kolomotuʻa. ʻOe ia siʻi au ʻi Moevunga, toa ko Maʻafu ko e fakamaʻunga. Langi mai tama ke tau ela, tulafale ʻo fakataupasi, kae holo e nofo ʻa e kakala. Ki ha pō ʻoku longolongo kakai. Hala palavi ke tai toafa, ʻe ki Pouvalu ko e maʻana. Siu ʻaki ki Fungatufuvaka, ʻo he ʻai he tuʻanga. Langi mai tama ke tau ela. ʻO fakataupasi, kae holo e nofo ʻa e kakala. Ki ha pō ʻoku longolongo kakai. ʻOfa mai he tokelau māfana. ʻA e fāʻina ʻo Tonga Taʻea. Sio ʻa Taifine naʻa kakala. Nanu ai ʻo ka Langi mai tama ke tau ela. Faiva Hilo, fāmili Faiva Hilo. Mālie, mālie. Mālie tulafale. Ho, ho. Kae holo e nofo ʻa e kakala. Mālō, mālō. Longolongo kakai. Mālō. Langi mai tama ke tau ela. Mālie, mālie haka. Tulafale. Mālō, mālō. Kai ʻa Tonga Maʻafu. Mālie. Kae holo e nofo ʻa e kakala. Mālō, mālō. Mālō, mālō. Mei he houʻeiki, mei he pilinisesi kae ʻumaʻā ʻa e houʻeiki, ko ia te fakameʻite ʻa e fāmili Faiva Hilo. Mālō. Mālō, mālō, mālō. Mālō, mālō. Fakafetaʻi ʻofa. Pea fakafetaʻi hoʻomou kei maʻu taimi ke mou meʻa hena ke tau fakakakato ʻetau fatongia ki he pō ni. Tau hoko atu ki he tauʻolunga hono hoko. Kimuʻa ia te u lau atu e kiʻi tohi ʻofa ko eni mei Melipoane, ʻAositelēlia, ʻAmelika, Nuʻusila, kolope hono kātoa. Ki he Sea, Kōmiti Ngāue ʻAlongolongo, Tonga High School ex-students, tangataʻeiki. ʻOku mau tomuʻa tuku ʻa e fakafetaʻi mo e loto houngaʻia ki he Tamai Hēvani ʻi heʻene ʻofa mo e tauhi ʻoku tau toe aʻusia ai ngaahi ʻaho ni. Mālō muʻa e ngāue lahi mei Tonga ʻEiki na, kae tautefito ki he vāhenga longolongo. Vāhenga longolongo, Kapetā Tuʻatakilangi Vaololoa. ʻOku mau fie fakamālō atu hoʻomou manatua mai siʻi tuʻunga finemātuʻa mo mātuʻa ko eni ke tau kau fakataha ʻi hono maʻalali ʻo e teu ʻo e koniseti ki he pō Falaite 9 ʻo ʻEpeleli 2021. ʻOku māfana mo fiefia homau loto ke mau kau fakataha mo kimoutolu ʻi he langa ngāue ʻoku fai. ʻOku mau poupou atu pē mei he vahanoa mo e kau ako tutuku ne nau foua mai mo fokoutua fakatokolahi ʻi homau kiʻi ʻapi masiva, ʻa ia naʻe ʻiloa, ʻoku ʻiloa ko ʻElimi. Ko ʻElimi ko e ʻapi ʻoku tuʻu ʻi he hala Maea Liuaki Kolomotuʻa. ʻOku mau lea fakataha pē mo e punake. Neongo pē ko e hā ha meʻa, ka ko homau falalaʻanga ko e ʻAfiona pē ko e maka lauikuonga. Kuo u tuku pē ki mui ʻete meʻa naʻe mei maluʻi, ko e paame ʻo ʻElimi, siʻi ʻakau ʻo Lefitimi. Kuo mole ʻa e kakai naʻa mau faʻa falala ai, toe pē ʻa e ʻAfiona ko e maka lauikuonga. Taha ʻemau fiefia ʻi he tāpuaki ʻo e moʻui ʻoku ʻinasi ai ʻemau tamai, ka ko e kui, ko Simione Tūkia. Ko e taha ia ʻo e kau paionia mei longolongo ki he ʻapiako Tonga High School ʻi he kalasi ʻo e 1948. ʻOku ke laumālie lelei ʻa Simione ʻoku fakapaea atu ʻi ʻAmelika. Neongo kuo ʻi ai homau ngaahi kupu naʻa nau ʻi he Tonga High School ka kuo nau tō tau, ka ʻoku mau kei fakafetaʻi pē, koeʻuhi ko e ngaahi faingamālie lahi ne mau ʻinasi ai ʻi he ako māʻolunga ʻo Tonga, pea ʻoku ʻikai ke ngalo ia ʻi heʻemau manatu. ʻOku mau talamonū atu ki he uki ngāue lahi ʻoku teu ki he pō 9 ʻo ʻEpeleli, pea ko e kiʻi lukuluku ena ʻa e fāmili ke tokoni atu. Loto fakaʻapaʻapa moʻoni mo e ʻofa lahi atu mo e lotu. ʻIlaisaane Monalisa Tūkia Pongi, Melipoane, ʻAositelēlia. Pasipasi mai ki ai. Ko e tekiteki ʻo e tauʻolunga ko eni, ʻe lava mai ʻa ʻEma ʻo fakalau atu e lisi ko eni ʻa kinautolu naʻa nau fou mai he ʻapi ko ʻElimi ʻo aʻu ai ki he Tonga High School. Ka ko e tekiteki, 25,000. Tue, tue, tue. Mālō, mālō e ʻofa. Mālō, mālō. Tuku pē kau fakahoko atu, fakaʻosi atu ʻa e tala fatongia ʻo e efiafi ko eni. Ko u lele mai mo ia mo e loto māfana. Ko e lisi kuo ʻomai, fekauʻi au ke u lele mai ʻo fakaʻoʻui atu he pō ni. Simione Tūkia, 1948, kei laumālie lelei pē ʻi Kalifonia. Mau fakamanatu ai ʻa Talumani Makakaufaki Tūkia, taʻu ʻe 1953, Taniela Tūkia, 1962, Suliana Fekitoa Tūkia, 1962, mo Fīnau Tūkia Vakasiuola, 1993. ʻIlaisaane Tūkia Pongi mo Toketā Visesio Pongi, 1963. Lord Nuku, Stanmore Valevale, 1965, kei laumālie lelei pē ʻi Tonga ni. Pasepa Lavulo Tūkia, 1965. Sela ʻAneti Tūkia Puamau, 1966. Saia Tūkia, 1972. Reverend Vili Pele, 1981. ʻEma Vakasiuola Veamoi, 1987. Lupe Vakasiuola Helu, 1989. Linda Vakasiuola Motuopuaka, 1989. ʻAleina Tūkia Moa, 1991. Lavinia Pongi, 1991. Sione Niulini Puamau, 1991. Mōsese Tūkia Junior, 1992. Sione Tonga Pongi, 1993. Malia Nive Pongi, 1994. Mo kimoutolu kotoa pē naʻa mou ʻi he ʻapi ko ʻElimi. Fakaafeʻi atu ia moutolu ko homou fasi eni. Kātaki, DJ Tama Fasi. Mālō ʻaupito. Satolei ka ke ʻalu, pea tuku ai haʻaku manatu. ʻE feʻao mo se ʻoku salusalu, naʻe tuku ko e talitali atu. Pea tau e vaka malu efiafi, ʻo fanongo e kua felafoaki. ʻOiauē, lau mai ē, mokomoko e ʻotu felenite. Siʻa tō maheni ko e tengataʻa, ka hui ka tō Mālie, mālie. Mālie hapa, mālō. Mālō ʻofa. Mālō atu lotu nuku. ʻE ke fāmili Tuʻukia, ʻe kei manatu. ʻI ʻapiako Tonga High School. Mālō, mālō lotu nuku, ʻi Sāpolisi. Mālie haka. Mālō, mālō ʻofa. Mālie, mālie lahi. Ngaahi fāmili lalahi eni ʻi Kolono, fāmili Tuʻukia, ʻa e meʻa ia lotu nuku. Mālō. Tō atu taʻahine haka, mālie, mālō. Mālie, mālō. Mālie lahi. Ui, ni, mālie lahi. Feʻunga pē ko e meʻa houʻeiki haka. Mālō. ʻOua, ʻoua. Mālie. Mālie haka. Mālō. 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 Mālie haka. Mālō, mālō. Mālō Lote. Mālie, mālie tuʻa fale. Mālō. Mālō, mālō. ʻEiki Nōpele Lord Nuku, ko ia ko ē. Ko e tokoni, pea mo e manatu melie ki he fāmili ko eni. Fāmili ʻiloa eni he kolo ko eni, pea ʻoku manatu ki ai e ʻEiki Minisitā Polisi, pea pehē kia kinautolu kotoa pē naʻe lau atu ʻe ʻEma ʻanenai. ʻApi ko eni, naʻe mei peseti ʻe 80 ai, naʻe Tonga High School kātoa pē ʻapi ko eni. Fakafetaʻi atu ʻEiki Nōpele, ʻe kei manatu melie ki he ʻapi ko eni, mālō ʻaupito e ʻofa, pea mālō e lipanga lahi. Mālō. Moʻoni ia, fakamālō atu. Nōpele Nuku eni, koeʻuhi naʻe kau hono hingoa he ui atu he lisi ʻo e fou mai he ʻapi ko ʻElimi. Toe fiefia ke ne toe tukuʻi mai foʻi 3000. Fakalahi ʻaki e tauʻolunga ʻa e ʻapi ko ʻElimi. ʻAlu hake ia. 28,000. Tue ki ai, tue, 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 tue. Fakafetaʻi e ʻofa, fakafetaʻi e ʻofa. Mālō ʻaupito. ʻE nafa. Kele taimi ko ē naʻa tau nafa ai, ʻoku hiki e nafa ē ko ʻolunga pea fusiʻi hifo e foʻi kili ko ē ki tuʻa. ʻOsi pē ko ia pea toe fakafoki hake ki loto. Mālō ko e hele pelu eni ʻi Falevai naʻe pehē. Mālō ʻaupito kau fakahoko atu e ʻofa ʻo e tauʻolunga e fāmili ʻAkauʻola. Feʻunga mo e paʻanga ʻe 25,000. Teke, teke, teke ai. Kātaki te u ʻave leva. ʻOku fuʻu kei leʻo siʻi ʻaupito. Mālō, tuku ā hono tā ʻa e ava homou nafa, ka ʻikai ke lava ʻo fakafetongi atu. ʻOku ou fakatulou atu Taʻahine Fifita Holeva, pehē ki he houʻeiki nōpele ʻa ʻEne ʻAfio, kae ʻatā muʻa mo e finemotuʻa ni, ke u fakahoko atu ʻa hoku fatongia ki he kiʻi feituʻu ʻi he tafaʻaki ko ē, kuo ofiofi atu ha velo. Ka ʻoku mau fiefia ʻi he pō ni ʻo fakafofongaʻi ʻa Vaololoa mo ha vaka ʻOtua. Pea hangē ko e pauʻu naʻe fakahoko ʻanepō ʻi heʻemau kiʻi feinga paʻanga. Ko long grass, ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻe maʻu mei ai. Ko e lotu pē, ko e lotu pē. Pea mau fakafetaʻi, koeʻuhi he tokolahi ʻemau kau faifekau ʻoku nau poupou mai ki he kolisi tutuku ʻa e Tonga High School. Taʻahine Tauʻolunga, ʻoku ʻi heni he pō ni ʻemau kiʻi faiva. ʻOku ʻikai ke ngata pē ʻi heʻemau tauʻolunga ʻi he efiafi ni, ka ʻoku ʻi ai pē mo ʻemau faiva, ka hili eni mou kātaki fakamolemole, ʻe hoko atu mo e kiʻi māʻuluʻulu ʻa e kāinga ʻi he efiafi ni. Ko e māfana ko ia ʻa Vaololoa Haʻa Vaka ʻOtua, ʻa ia ko e palesiteni ʻo ʻemau kolisi tutuku, ko e faifekau ʻOupei Sāmate. Ko e kolisi tutuku ʻo e 1967. Pea ko e toenga, ko e toe pē ʻa fānau. ʻOku ou ʻilo ʻe au ko Longolongo, Toʻatakilangi, pea mo Kapeta, ʻoku ʻi ai ʻenau game plan ʻanautolu ki he pō ni. Ko Vaololoa ia, lele noaʻia pē ia. Pea ko ia ai, mou meʻa mai pē ki he fuʻu kau ʻāpata ko eni mui ʻoku tuʻu atu ko ē, ʻe fakahoko atu ʻa ʻemau māfana. Ko e kiʻi tekiteki ʻo e taʻahine Tauʻolunga, ʻa ia ko Uikelotu Toʻia, ʻoku ne lolotonga ako pē ʻi he kolisi he taimi ni, ko e matāpule, pea mo e taʻahine ia ʻi he foomu 6. Mālō ʻaupito Uikelotu hoʻo loto lelei ke fakahoko ʻetau tauʻolunga, ko e tekiteki, ko e paʻanga ʻe 70,000. Mālō. Kātaki DJ, kae tā mai ʻa e fasi ʻo e tauʻolunga ʻa Vaololoa Haʻa Vaka ʻOtua. Mālō, mālō. ʻEiki Palesiteni ena ʻo e Kolisi Tutuku. Minisitā Ako. ʻEiki Huʻakava mei Liku. Minisitā Ako ia ka ko e Palesiteni Lahi ʻa e Kolisi Tutuku. Mālō. Ko ʻene meʻa mai. Fakamālō atu. Mālō. Fakamālō atu ki he Palesiteni ko eni Kolisi Tutuku ʻa Haʻa Vaka ʻOtua mo Mālōlōa. Faifekau Sāmate. Ko ia ko e ʻOupei Sāmate, pea pehē kia Tuʻifua, Petelo Takapautolo. Kinautolu kotoa pē kau Kolisi Tutuku. Pea Haʻa Vaka ʻOtua, kau mai ʻa Mālōlōa. Fakamālō atu ki he Taʻahine Tauʻolunga. Matāpule foomu 6, toe matāpule, mālō ʻaupito, ʻaupito. Mālō. Feʻunga pē mo tauʻolunga mo e meʻa mai ʻa e ʻEiki Minisitā Ako, fakakoloa kimoutolu. Ko monūʻia kimoutolu, Mālōlōa, Haʻa Vaka ʻOtua. Taimi tonu pē mo e meʻa mai ʻa e tangataʻeiki. Mālie, mālie. Mālō. Mālō. Ia mai, e ia. Mālō Tapa, mālō. Ko e kolisi tutuku foki ʻa Tapa. Ko Tapa, ko e kau ko ia, kau fai ʻakapulu ʻi he Tonga High School. Tangata ko eni naʻe vaʻinga ʻi he timi ʻa e Tonga High School. Mālō Tapa. Mālō. Mālō. Mālō atu Faifekau. Mālō atu Faifekau ʻOpei Samate. ʻE tuli tautolu he pō ni. ʻE tuli tautolu he pō ni ki Vālongolongo. Mālō, mālō ʻaupito DJ. Kātaki ai pē kau faiva, holomui ai pē ki mui ki hē ke tā ʻetau faiva. Koeʻuhi kae hoko atu ʻa e koniseti ʻo e pō ni. Tangutu hake pē ʻa e kau fefine ʻi ʻolunga hē, pea toenga e fānau ʻi lalo. Ke tā ʻetau faiva, kae hoko atu. Fakamolemole pē Matanga, naʻe ʻi ai pē kiʻi faiva naʻe teuteu he tuʻunga finemātuʻa mo e tuʻunga mātuʻa ko ia ʻo e Vāloloa pea mo Haʻavakaʻotua. Pea ko e kiʻi faiva ʻoku ua, kae hoko ua ai pē ʻi he efiafi ni. Ko ia ai ʻoku teuteu mai ʻa e DJ, kātaki e kau faiva, ʻo tau maau pē ʻa tautolu, ʻo tau kamata. Ko e Maroon he ʻoku ʻi he malaʻe. Ke pasi mo hiki atu ē. He ko e ʻaho ni ko e ʻaho e pue. Kano ko e kau aka ko si pa e tahi ke. Fakalili fuʻu e te ʻapa, ko e fuʻu star. Ka ko ia te ko ʻo faʻa. Ko ia te ko ʻo faʻa. ʻOua mo sio, ʻai ha pale. Fetuʻu hopo ena mei he tonga. Tuiaki pē tama ki he lele ʻuta. Mālie, mālie, mālōlō. Mālō, hiki atu ē. He ko e ʻaho ni ko e ʻaho ʻo e pue. Lanu mo e pou ʻakapō, siʻa e langi ē. Fakalilifu ʻene ʻofa, ko e foʻi star ʻo taha, ko ia pē ko hoku ʻofaʻanga. Ko ia pē ko hoku ʻofaʻanga, Mālō. Pē ki ʻolunga ke fakaʻosi hoʻomou foʻi faiva ko ē ka tau hoko atu. Toʻo mai homou pale, ʻai ki he tini ke siʻosi. Mou ʻunuʻunu mai ki muʻa kātaki. ʻOtu Muʻa, ʻunu mai ki muʻa. Ke loto. Mou kātaki ʻo ʻunu mai, ʻunu mai ki muʻa. ʻUnu mamaʻo mai mei he funga siteisi, ko ia. Mou fanongo ki tuʻa, ʻe hangē ʻa Tuʻatakilangi ʻa hoosi hola. ʻOku fiu pukepuke, fiu pukepuke nautolu. ʻA ko ia ʻa kapeta, kapeta. Ko tau ʻai pē eni ke mate ʻenau kiʻi meʻa, ʻenau longoaʻa mai ko eni. Mālō ʻaupito DJ. Como así, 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 así. DJ Noise. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito ki he kau kolisi tutuku vakalōloa. Tā ko e ʻaonga ke tau tā pē tautolu e tuliki ko ē. Ka ko e fakamālō lahi atu ʻi he lava lelei ʻo e tau faiva ʻo e efiafi ni. Mou fakamolemole pē kapau kuo ʻi ai ha maʻuʻanga tō ki tuʻa, mau hūfanga pē he lotu. Tuʻa ʻofa atu. Holo pē hoʻo meʻa, Taʻahine Fifita Hōleva Tuʻipelehake. Kae fakahoko atu ʻa e tauʻolunga ʻa e fāmili ʻo ʻIlaisa Anepongi. Ko e tekiteki foki ʻo e tauʻolunga ko eni naʻe feʻunga mo e paʻanga ʻe 25,000. pea mo e tokoni ʻa Lord Nuku, feʻunga mo e paʻanga ʻe 3,441. Pea ko e fakakātoa ʻo e ʻofa ʻo e fāmili ko eni, teuteu mai Funafa ke tohoʻi. Feʻunga mo e paʻanga ʻe 28,000. Mālō ʻaupito. Feʻunga mo e paʻanga ʻe 28,441. Mou pasipasi mai ki ai. Kātaki te tau kolosi leva ai ki Kāpeta. Pea ko e tamaioʻeiki eni pea mo e kaunanga ʻa Kanesi. Kole ke u hūfanga atu he talamalu e fonua pea mo e lotu. Kae tukuange muʻa e faingamālie ko eni ke u fakahoko atu e fatongia ni. Fakatulou atu ʻEiki Nōpele Tuʻilakepa, ʻEiki Minisitā Ako, ʻoku ou lele mui mai ʻa Lord Nuku, pea mei Haʻamala ʻo Kāpeta. ʻOku ʻi heni ʻa e kiʻi tuʻunga finemātuʻa, kau mai siʻi tuʻunga mātuʻa, naʻa nau faʻa vaʻinga he Lalomangō ʻi Ako Māʻolunga ʻo Tonga, talu ʻenau tupu hake. Kole ki he kaunanga ko eni ke ne fakahoko atu e fatongia ko eni, kau toki hoko atu. Mālō. Kātaki ʻa Kāpeta ka mou fakanofonofo mai ki loto ni. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he tala fakatapu kakato kuo kamata ʻaki ʻetau kātoanga ni ʻi he efiafi ni. Kātaki ke fakahoko atu ʻa e tauʻolunga ʻa e kau ako tutuku Ako Māʻolunga ʻo Tonga mei loto Kāpeta. ʻOku mau tomuʻa tuku ʻa e fakafetaʻi mo e kolōlia ki he ʻOtua Māfimafi, ko e tauhi mo e fakakoloa moʻui kuo ʻinasi ai e ako tutuku ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga ʻi Kāpeta, ʻi Tonga ni, pea pehē ki muli na foki. Pea mo e lahi ʻānoa ʻene kelesi, ke mau kau ai he lau ki hono tali ʻo e angi ʻa e ʻEiki Palesiteni ʻo e Ako Tutuku ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga, kae ʻumaʻā ʻa e Kōsilio ʻa e Ako Tutuku. Ko e kau ako tutuku ʻa e Poloka Kāpeta, ʻoku takimuʻa mai ai ʻa e ʻEiki Minisitā Polisi, Lord Nuku, ko e kalasi ʻo e 1964, pea mo hono fale. Pea ʻoku ʻi ai mo ʻemau ongo ako tutuku Kolisi Muʻa, ko e faifekau ko Viliami Maʻake, ko e kalasi ʻo e 1967, pea mo Mele Mounu Kamoto, ko e kalasi ʻo e 1964, pea mo e tax ʻo e ʻapiako ʻi he 1971. Pea mei takimuʻa mai, pea mei he ako tutuku mei muli, ʻa Toketā Hemaloto ʻAkauʻola, ko e kalasi ʻo e 1971, pea ko e tax ʻi he akoʻanga ʻi he 1977. Pea ʻoku ʻi ai mo e kau ako tutuku tokolahi ʻi he siasi, pea mo e fonua, pea mo e puleʻanga, mo e tapa kotoa pē ʻo e moʻui, ʻikai ke u toe ui atu, ʻoku mau ʻi heni kotoa pē ʻi he pō ni, pea ʻoku mamata mai ʻa e tokolahi mei he ope. Ko e efiafi ni, ʻoku mau ʻi heni, kātoa, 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 ʻikai ke toe ʻi ai ha taha toe he Poloka Kāpeta. He kuo ʻosi fakanofo pē kimautolu kātoa, ko e kau ako tutuku, fakalāngilangi mo e fakakaumeʻa ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Pea ʻoku mau kau fakataha mo ʻemau fiefia ke poupou ki he talangāue ʻa e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Ko homau tala, ko e poloka ʻo e kau tufunga, the Carpenters, Kāpeta, mo e kau fefine nima meaʻa ʻo Falehanga. Pea ʻoku mau ʻi heni he efiafi ni, kātoa mo ʻemau ngaahi meʻangāue fakatufunga ʻi tuʻa mo fale, ke fakahā ʻaki ʻa ʻemau fiefia ʻi he efiafi ko eni. Ki he Palesiteni ʻo e Ako Tutuku, Minisitā Ako. Ka nounou pē ʻa e faʻo, mo e hāmala, mo e mīsini tuki, ʻa e langa ʻo e holo, fele ʻa faʻo, pea mo e hāmala ʻi Kāpeta. He ko homau teunga ʻi he ʻaho ni, mahalo ko e faʻo kakato ia ʻo kilo ʻe 20. Ko e tauʻolunga ʻa Kapetā, ʻoku ʻi ai ʻemau tauʻolunga, mo ʻemau faiva naʻe ako, pea hokohoko atu ai mo e kiʻi fakafiefia, he ʻoku kalasi kehekehe ʻemau veʻe tonu. Ko ʻemau taʻahine tauʻolunga, ko Toketā ʻAkanesi ʻAkalina Maileseni. Ko e kalasi ʻo e 2005. Pea ko e Head Girl and Proximity Assessor ʻo e taʻu 2011. Kātaki, ne mau lava ʻemau lili he Pulelulu, ka naʻe toe aʻutaki mai e fanga kiʻi ʻofa ko eni te u ui vave atu pē. Ko e tokoni mei Sialekefu, paʻanga ʻe 2000, pea mei ʻAositelēlia, ko e tokoni ki hono ongo kiʻi fakafotu, ko Fononga Vaʻinga Tuʻipulotu, pea mo Silia Tuʻipulotu Junior, ko e sēniti ʻe taaʻi mai ʻi he ʻaho Mōnite. Pea kuo toe maʻu eni pea mo e tokoni meia Sione Kupu ko e paʻanga 1000, ko e fakamanatu ki heʻene kau faiako, naʻa nau kaungā faiako ʻi he ako māʻolunga ʻo Tonga, kau ai e niʻihi ko eni, Tuna Felakepa, Lātū Tapueluelu, Luisa Vivili, Lāpulou Taulahi, Lesieli Pongaihau, mo e niʻihi tokolahi. Ko e tekiteki ʻo e tauʻolunga ʻa Kapetā. Pea kuo ʻoatu kotoa ia mo ʻemau ʻofa, mo ʻemau talamonū ki he ako tutuku mo e ako māʻolunga ʻo Tonga. ʻApi ko Fāʻimata pea mo e ki he lelei taha. Pea mo e ngāue ʻoku teu ke fakahoko, ko e paʻanga ʻe 117,000. Mālō. Ko ʻemau punake, ko Filisōnuʻu Fineanganofo. Ko e kalasi ʻo e 1985, pea mo e fuʻu fale fakamanatu motuʻa. ʻOku ou kole ki he punake ke fakahoko atu ʻemau faiva, pea ʻomi ha kiʻi faingamālie ke mau fakafiefia ʻi he efiafi ko eni. Tuʻa ʻofa atu ki he kolisi tutuku kotoa pē. Mālō ʻaupito. Fakamālō lahi atu. Kole atu ki Kapetā. Tau veteki ʻa leva e fale ni. Hipi hipi! Tulou atu longolongo. Kātaki pē Vakalōloa mo Tuʻatakilangi. Fakamolemole. Maumau fasi. ʻEiki Minisitā Ako. Ko e tuʻunga finemātuʻa ko eni, mo e tuʻunga mātuʻa ko eni, ʻoku ʻi ai e kolisi tutuku heni mei he Kolisi Kuini Sālote. Ko e ongo kaungāʻapi ʻa e ongo ʻapiako ni. Pea ʻoku mau hui fakataha pē kinautolu. Ko e faʻa lue ange ko eni ʻa e kolisi tutuku ko ē mei Longolongo ni ʻo ō ko ē ki Kuini Sālote, ʻomai nautolu ki afe ʻi Haʻamala. Hanga he ako tutuku ia ʻo Tonga Hai ʻo teuteuʻi nautolu, mou toki ō ai ki he ʻapi. Fakamolemole. Tama fasi. Hangē pē ko ena ʻoku lave ki ai ʻanenai e kaunanga naʻa ne ui atu kimautolu, te mau kamata ai. Kole atu, maumau kiʻi faingamālie ke lōloa. ʻOmi homau fasi kātaki. Mālie, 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 punake, mālie, mālie. Kai e kapetā. ʻOsi ai leva kapetā. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Mālie haka, mālie, mālie. Mālie, kapetā. Mālō, mālō. Mālō, mālō. Mālie Sono, mālie Sono. ʻo taimi folau. Tokelau māfana. ʻA e fāfina ʻo Tonga Taʻeʻapa. Sio ʻa Taifine naʻa kakala. Lanu ai ʻo ka māfana ʻa e ata. Langi mai tama ke tau ē. Mālie. Mālō atu. ʻIo, Pilinisesi Fitaʻoleva, mālō e fakaʻehiʻehi siʻi kāinga mei Kapetā. Fakamālō atu. Lord Nuku, ʻa ʻo maʻa siʻo kāinga fakamāfana, ange Setuata, ʻo e Punake, mālō. Fakamālō lahi atu. Toketā, kae ʻumaʻā ʻetau fānau, fai ʻetau fakafiefia. Kole atu ke maʻu kiʻi faingamālie. Miniti pē ua. ʻIkai ke mahuʻinga e fakapale ia. Mahuʻinga ke mou sio mai ngaahi vaʻa haka. Naʻe fai hono tufitufi mai. Ko e fineʻeiki ko eni ʻoku tangutu ʻi muʻa, ko ʻAnahiva Fineanganofo. Ko ʻene haʻu ko ē mei Hunga Vavaʻu ko ē ki Uafu Vuna. Haʻu ia hifo ʻi Uafu Vuna, kolosi mai ʻi Tonga High School, haʻu ki honau ʻapi. Pea kolisi tutuku ai pē ia he pō ni. Maʻu pē ʻetau fasi. Malimali, malimali mai.